โอเคไลฟ์ติดแล้วนะครับแป๊บหนึ่งนะไม่ได้เข้ามาเล่นนานมากสวัสดีครับพอเข้าเกมมาปุ๊บมี2เควสนะครับที่ขึ้นเด้งมาว่าให้ทำนะครับอันที่1เนี่ยก็คงไม่ใช่อะไรอื่นนอกจากเควสล่าสุดนะครับในเรื่องใหม่อันล่างนี่น่าจะเป็นระบบใหม่นะครับที่เขาบอกว่าเราจะสามารถเลือกรูปแบบการต่อสู้ที่ไม่ต้องตรงคลาสก็ได้นะครับไม่ได้เล่น Horizon ครับแต่ก่อนอื่นผมจะต้องตั้งปุ่มใหม่เนื่องจากว่าผมอยากให้มันตรงกับ Final 14นะปัญหาคือ Final 14นี้ตั้งไว้ยังไงวะน่าจะเป็นคอนโทรลหรือเปล่านะแต่ว่าไปคลิกบาร์ด้านซ้ายผมมันหายไปไหนอันหนึงวะมันโชว์ไม่ครบนะคลิกบาร์เบอร์6นะครับเอ่อถ้าหากว่าเป็นใน Final 14เนี่ยมันจะเป็นแนวนอนนะสวัสดีครับสเกล 0.9 9ก็ได้สเกลเท่ากันแล้วทำไมมันถึงใหญ่ไม่เท่ากันวะหรือว่าเป็นช่วงของการรอคนดูนะครับผมขอตั้งทุกอย่างให้เรียบร้อยแป๊บนึงขอเส้นหน่อยสวัสดีครับบาร์ของเรามันสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกเนาะผมคิดว่าในตอนที่เขาออกแบบตัวละครก็คงไม่ได้คิดหรอกนะว่าทำไมทหารโคลนถึงใส่หมวกเหมือนชาวแบนดาลอร์มันก็หมวกทหารนะครับอ๋อต้องขึ้นอีกดีวะtemporary ability bar สมมาตรปะ
เอียงปะโอเคทีนี้ก็ตั้งปุ่มใหม่โอ้ร้อนนะครับเพิ่งเห็นแคสบาร์เหรอขอเวลาวุ่นวายแป๊บหนึ่งนะมองไม่เห็นว่ามีซ้อนอีกหรือเปล่าฮะอาจจะต้องรอเล่นจริงนะครับสวัสดีครับพอเป็นแบบนี้แล้วมันดูกินพื้นที่หน้าจอเยอะมากแต่ว่าช่วยไม่ได้นะขอขยับขึ้นอีกนิดนึงtemporary ability bar จริงๆมันควรจะต้องอยู่ที่ไหนวะตรงไหนถึงจะดีอยู่ตรงนี้ไปแล้วเนาะช่างมันคือถ้าหากว่าเป็นฟัน14อะครับไอไอบาร์ตรงนี้น่าจะอยู่แถวๆกลางหน้าจอเลยเวลาเล่นมันจะกดง่ายนะครับดีไหมนะลองอยู่แถวนี้ไหมหรือยังไงดีแล้วสเกล9เหมือนกันแล้วกันนะหรอดูแลสุขภาพครับไม่ต้องรีบนะ expansion นี้จะอยู่กับเราไปอีกนานน่าจะประมาณนี้เราก็ต้องตั้งปุ่มใหม่ด้วยนะครับเอ่อฟัน14ตั้งไว้ยังไงวะไอ้2ปุ่มนั้นเนี่ยเป็น Q กับ E แน่นอนแล้วที่เหลือมันคืออะไรวะผมว่าผมพับจอไปดูฟัน14ที่อัดไว้ก่อนดีกว่าจะง่ายกว่าเยอะเลยนะครับขอเวลาแป๊บนึงนะเป็นต้น14ไฟล์ไหนก็ได้คอนโทรล1 ถึง 5แล้วก็เว้นจริงๆมันเกือบจะเหมือนอยู่แล้วนะ F กับ R เกือบจะเหมือนอยู่แล้วนะมันไม่ได้เล่นนานนะครับต้องขอเวลาแป๊บนึงนะตรงที่มีคอนโทรลเยอะๆคอนโทรลมีถึง5ไม่มีตั้งแต่6ไปแล้วก็อันนี้เป็น Q อันนี้เป็น E นะครับส่วน movement โอเคปุ่มเทิร์นหายไปแล้วนะครับก็จะไม่มีเทิร์นต้องใช้เมาส์ลากอย่างเดียวประมาณนี้เหมือนละอันนี้โอเคน่าจะเรียบร้อยนะเราจะเริ่มจัดการไปดูระบบใหม่ก่อนผมยังไม่ได้ดูนี่เลยว่ะเฮ้ยโคตรเท่หน้าจอตัวละครใหม่
จ๋งจัง Combat Style ผมสามารถใส่อื่นเพิ่มได้เหรอให้ทำเควสก่อนได้อันนี้น่าจะเป็นเปลี่ยนจริงๆนะครับส่วนอันบนเนี่ยคือไม่ได้เปลี่ยนเกมเพลย์แค่เปลี่ยนนั่นเฉยๆเปลี่ยนท่านะครับมีโหลดเอาท์ด้วยว่าอยากจะแบบหน้าตายังไงสิ่งที่เซอร์ไพรส์กว่าก็คือเสื้อผ้าเก่าที่เซฟไว้มันหายไปไหนวะอ๋อยังอยู่โอเคสบายใจได้นะครับยังอยู่ไปกันผมจะไม่ได้แปลนะผมอยากจะอ่านเต็มที่นะครับผมที่ยังสั่นดุกดิกก็ยังสั่นเหมือนเดิมอ๋อผมเลือกได้แค่นี้เหรอสำหรับวันนี้คือผมจะสู้ด้วยรูปแบบของซิธหรือเจไดใช่ไหมแต่ผมก็ยังชอบ Force Lightning อยู่นะคือผมไม่เคยชอบ Telekinesis ของเจไดเลยนะครับคือใจหนึ่งก็อยากให้มันดูเป็นด้านสว่างแหละเฮ้ยเลือกอะไรก็ได้อย่างนั้นเหรอเลือกอะไรก็ได้เลยเหรอจริงๆซิธโซเซอร์มันตรงอยู่แล้วนะผมก็ไม่รู้จะเปลี่ยนเป็นอะไรถ้าเปลี่ยนเป็นซิธแอสซัสซินก็จะเป็นดับเบิลเบรดถูกไหมไม่มีจะเปลี่ยนว่ะอย่างน้อยตัวเนี้ยไม่เปลี่ยนนะครับแต่ถ้าหากว่าเล่นตัวอื่นจะแก้เรียนเพิ่มเหรอแล้วก็นอตแล้วกันแต่มันก็ดาบเดี่ยวเหมือนเดิมนะครับผมไม่น่าเลือกอันนี้ว่ะผมน่าจะเลือกเป็นเจไดการ์เดียนนะโชว์ว่าแบบเฮ้ยดาบเดียวนะฟันหนักนะดาบเดียวนะนี่มีฟอสคลัชนะดูเดือดนะไม่โชว์ตั้งนานบอกไม่เอาตอนนี้เจไดการ์เดียนนะครับท่าเดียวกันเป๊ะถ้าไม่เปลี่ยนมันจะเพิ่มเฉยๆใช่ไหมเจไดการ์เดียนแหละเจไดการ์เดียนแหละดูเป็นด้านสว่างที่น่าจะโอเคปะเดี๋ยวขอดูกันเราเลือกได้เนาะขอดูกันคือผมเลือกอยู่ในกลุ่มนี้แน่ๆนะครับผมโคตรจะไม่ชอบไมทริกของเจไดเลย
ถ้าจะเพิ่มอะไรเอาเจไดการเดียนเถอะดีสุดละSecondary Combat Style นะครับถามว่ามั่นใจไหมไม่สามารถแก้ได้มั่นใจครับเพราะอันอื่นใช้ไม่ได้แน่ๆครับตัวนี้แต่ถ้าหากว่าเล่นเจไดที่แบบดูเร็วก็จะมีสายอื่นให้เลือกมากมายนะครับเพียงแต่ว่าตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นเขาเรียกอะไรอะ Combat Style มันตรงกับที่ผมอยากให้มันเป็นอยู่แล้วก็เลยไม่รู้จะเลือกอะไรที่ผมดีใจนะที่มันแบบให้เราสามารถเลือกอะไรได้เยอะขึ้นแต่ว่าก็ยังอดนึกถึงแชมเปี้ยนออนไลน์ไม่ได้แชมเปี้ยนออนไลน์นี่คือแบบสุดยอดของการคัสตอมไมซ์ตัวละครนะใช่ครับขอคิดชื่อใหม่ก่อนยังไม่รู้จะใส่อะไรลงไปในยศนั้นนะครับ I've got you. เซฟ1 ทีเป็นที่ระลึกไม่ใช่เซฟตัดคลิปนะครับ1 ทีนี่ผมอัดไปด้วยนะลงคอนโซลไหมไม่มั่นใจว่าลงเครื่องเพลย์ไหมไม่ลงมั้งคิดว่าไม่เคยเห็นนะครับแต่ต้อง14อย่าลงแต่เกมนี้น่าจะไม่ลงนะมันจะรอของดีย้ำอีกทีหนึ่งว่าจะไม่ได้แปลให้นะครับขออ่านอย่างเต็มที่เพราะว่าค่อนข้างมั่นใจว่านี่คือ expansion ที่รอคอยอยู่จริงๆนะครับจะว่าไประบบที่เราสามารถแบบเอาโลอื่นมาใส่ในคัสซีนได้นี่มันแบบแมนดาลอเรียนนี่หว่าเป็นแมนดาลอใช้ไลท์เซเบอร์อย่างนี้ใช่ไหมใช้ดาบสีดำ Good, you're here. We have much to discuss. After his visit to Dantooine, I know we're all uneasy about what Darth Malgus is planning. Darth Rivix assures me that the Hand of the Empire is hard at work searching for clues about Malgus's objectives. Unfortunately, nothing has yet turned up. Not the update I was hoping for, but not surprising. What else do we have? I think this is something you'll find intriguing. Okay, recording started. Date stamped. Encryption is working. There's a Shay Visla. I've got an update on my pursuit of Field Marshal Hedda Cole, responsible for attacking the Spirit of Vengeance too. I want to be clear. My only goal is finding this traitor, and I need the Alliance's help following up. I'm sure Hedda's group, the Hidden Chain, has established a permanent base. Location unknown. I need to know who is supplying her and how. I've included my findings in this transmission. Do this, and I owe you. At my end, I'm running down a slippery recruiter with links to Hedda. I have the local Darmanda and Meksha to thank for the lead. Tell the commander their old friend Indigo sends his best. Alright, I'm landing in a few minutes and need to go dark. This recruiter has led me on a real chase, and I won't let him escape again. Shay out. We've done some preliminary work with Shay's intel, but we need an asset on the ground. The closed nature of the Mandalorians makes gathering information challenging. Have we got someone in mind?
Torian Kadera is on a mission with Ras Ordo, but there is another option, a Kavi Spa. ใครวะ No จำชื่อ affiliation ไม่ with ได้ other clans, in fact, no strong ties to any major faction, but a reputation for getting results. Thoughts? You wouldn't even mention her if you didn't think she was capable. That's enough for me. Glad to hear it. I'll make the arrangements. Keep me updated. What else is on the agenda? That's all for now, Commander. I'll notify you if anything changes. มันเป็นเรื่องต่อจากคราวที่แล้วแหละที่มันมีคนทรยศนะครับแล้วก็ฝั่งแมนดาลอเรียนยังคงตามล่ากันอยู่ส่วนมัลกัสก็ยังหายสับสูญหลังจากที่ Commander, จบไฟที่แล้ I ว have an update on the weapon shipment out of Balmora. The turbo lasers headed for the Republic base on Corellia. That's right. Our objective was to stop the shipment by using the known terrorist Zenith. We leaked documents detailing how the weapons would be used against Republic targets on Corellia. With a history of leading the resistance against the Empire on Balmora, Zenith couldn't resist interfering. And what were the results? I've confirmed that the freighter carrying the weapons was destroyed as it entered hyperspace. An unfortunate engineering malfunction. Excellent. And Zenith? I'm sorry to report he escaped capture. We suffered a number of casualties. I am still investigating what happened. How could he escape capture? Our agents at the spaceport were ambushed. It is unclear if Zenith was alone or working with a team. I will personally review the mission reports and correct any failings. See that you do. Dismissed. เนี่ยวิธีการเล่าเรื่องแบบนี้ที่ผมชอบนะครับตอนเล่น Final Fantasy 4ผมจะบ่นเรื่องการเล่าเรื่องมากเลยเพราะว่าเราเล่น Star Wars มาก่อนแล้วตอนเราเล่น Star Wars เรารู้สึกว่าเราไม่ใช่เบสนะ Now that all the important people are here, let's get down to business. Akavi, what have you got? Based on intelligence provided by Mandalore, I was able to narrow my search and scout potential suppliers to Hedicole and her group, the Hidden Chain. Hedis targets, Outer Rim colonies and transports on the Rim of Trade route. Point to powerful trade houses shutting down their competition with her guns. Those will likely be our suppliers. I have advised Jakaya Ordo, and he is marshalling Mandalore's fleet as a precaution. You'll find everything I uncovered in my report. Okay, we'll get our analysts on that. Good work. Is there anything else? We have a message from the Imperial Reclamation Service. An associate of Darth Rivik's may have found a lead on the relic Malgus stole on Dantooine. Colonel Bardengola at your service. I've been asked to relay a high-priority message concerning records my team discovered during a recent assignment, which I'm also forwarding to you. These files are old, very old. They almost went straight to central processing, but Darth Rivix has insisted that I personally comb through any new finds. I uncovered a cargo manifest that mentions a containment apparatus exactly like the one you described in your Dantooine Enclave สวัส report. ดีครับ Regrettably, many of the manifest details are illegible. We couldn't identify the relic Malgus stole, but we did learn that it belonged to a Sith named Darth Null. It isn't much, but I do hope this information can be of use. If พอ the เป็น files from Colonel คลาส Gola ที่เรา are เล่น any เป็นคลาสนี้ indication, แล้วมันยิ่งดู our allies in the เหมาะกับ Empire ในเรื่อง believe นะ this lead could be the key to locating Darth Malgus. Darth Rivix reports that he's identified one of Null's holdings. Darth Krovos has deployed her own forces to investigate it. If there's any way the Alliance can help their search, let's do it. I'll speak with some old contacts and see if they know anything about this mysterious Darth Null. I'm sure any assistance we provide will be greatly appreciated. But I believe our time would be best spent following up on this. ข้อมูลเยอะเหลือเกินไม่ได้ไปไหนสักที What am I seeing? This is where Darth Null's relic was first discovered. There are not many who know this planet. It is in a dark region of wild space, a dangerous, untamed world. If your intention is to investigate the source of this relic, I will offer the assistance of the Force Enclave.
Our people are more than capable of handling this. That would be appreciated. Then it sounds like we all have our marching orders. Until next time. ยังคงอยู่ในเรื่องของการสืบนะครับว่าในเนื้อเรื่องก่อนหน้านี้มัลกัสไปดาโทอินเพื่อขโมยอะไรเราไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้นะ You must be a Kavi Spa. That's correct. I understand you recommended me for this mission. I appreciate the chance to help with Mandalore's hunt. We needed someone on the ground familiar with Mandalorian ways. You were right to send me. Those who supply Hedda coal are paranoid and prone to disappear. It is only because I am Mandalorian that I got as close as I did. The suppliers are very much afraid of Hedda's wrath should they disappoint her, or worse, reveal any of her secrets. She's being very careful. Her ruthless reputation and a seemingly endless supply of credits from her raids means she can keep her secrets. Her suspected suppliers in my report are scattered across the galaxy. We find them, we hurt her. Was there any word from Shay on how her hunt is going? I heard a few rumors as I worked to locate the suppliers. Any news of Mandalore's movement spreads like an oil fire. She was spotted running someone down through the streets of Mekeb. The Hutts have offered a bounty on her. Foolish. The briefing was the first confirmation I've heard of her whereabouts. Until I can fight alongside her, I don't expect this to change. But I should get back to helping your analysts go through my report. Find her weakness, Akavi. That is the only thing that matters. ในเรื่องช่วงนี้ยังทำเป็นหนังไม่ได้ครับเพราะว่าทางดิสนีย์ที่เขาถือลิขสิทธิ์ยังไม่ให้เป็นคานอนนะครับถึงแล้ว Legacy of the Sith จัดมาเพลงลิขสิทธิ์ของเราใช่ไหมคือ expansion ใหม่ต้องมีเพลงถูกไหมแล้วก็โดนลิขสิทธิ์ไปนะครับนั่นไงมาละลิขสิทธิ์ไม่เป็นไรหรือจะว่าเป็นที่ดาวในภาคใน of the Old Republic เลยรู้ว่าต้องเกี่ยวกับสมองแน่ๆเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเป็นในนั้นคือน่าจะเป็นดาวที่เขาใช้ลบความจำเลเว่นนะแต่ผมก็ไม่ได้เล่นใน of the Old Republic เพราะฉะนั้นก็จะไม่เป๊ะนะครับ Raven to Nest! Raven to Nest! I've got 2 Republic fighters on my tail. I can't shake them. Requesting backup. This is Major Anri of Raven Squad, still under fire. Come on, I need help down here. ลูกเล่นของนักบินแหมสควอตลอนอย่าทำอย่างนี้ได้บ้างจังยังไม่ได้เล่นต่อเลยตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยแล้วแอนดี้ที่เปิดตัวในเรื่องล่าสุดก็ตายนะครับลาก่อยเฮ้ยมาเองว่ะแล้วขับยานใหญ่มาไม่ได้ขับเองด้วยมาเป็นกัปตันนะครับ Really appreciate that whole sensing danger through the force business, my lord. It saved my neck more than once. What's going on? Where did those Republic fighters come from? อ๋อเหรอนั่นของ Republic เหรอ See that dreadnought? Meet me there. We'll get you all caught up. แค่ช่วยกลับมานะครับยังไม่ได้ลงไปเดี๋ยวผมขอปรับอะไรเพิ่มนิดใน OBS นะครับจะไม่มีผลกับหน้าจอแต่ว่าผมอยากให้มันกินเครื่องน้อยลงอีกหน่อยไปอ๋อตอนนี้ข้างบนชื่อเราจะมีบอกด้วยว่าเราใช้สไตล์ไหนอยู่ใช่ไหมเจ๋งจัง
นี่ไงผมมีการเดียนให้เลือกไม่กดเล่นไม่ได้ไม่กด Get these weapons secure now. Everyone's trapped down there. Cord had better have a hell of a plan to get out of this one. I served with Cord on Corellia. There's one thing I can say about the man. It's... We need everyone ready to move. Darth Norrock's down there. He'll handle the Republic. I hope you're right. We've got 3 squads cleared and ready. Just need the go-ahead from Major Henry. I need the rest of them ready to go in 10, Captain. Understood? Right away, Major. Welcome aboard the Executioner, my lord. Wish I could have organized a welcome party, but we need your help straight away. You said you would explain what's happening here, Major. Straight to business then. Good. Colonel Cord was running a pretty tight ship with this Kolto operation. We dropped mining platforms right on the water. Real state-of-the-art stuff. Got everything up and running quick. Harvesting, refining, shipping. แต่ผมจำสถานะของ in Kolto. Republic The sail ไม่ cat ได้ didn't even know ว่า what hit ส it. ภาพมันเป็นยังไงบ้างเนี่ยแต่แพ้ไปคราวที่ Until แล้ the ว Republic got a whiff of what was going on. Who is this Colonel Cord you spoke of? My new commanding officer. Raven Squad was transferred to Cord's regiment not long before he kicked things off on Manan. Once the Republic brought the big guns, the locals started to put up a fight. Some of the Selkath even got organized enough to take over our Kolto refining station. That station was our base of operations, and now our people are stuck inside, including Colonel Cord. All our platforms are cut off from each other. Whole thing's a mess. If we want this operation back on track, first thing to do is kick the Selkath off our base, which I can't do alone. Could really use your help down there. It sounds like we don't have a second to waste. I'm ready when you are. Fantastic. Knew I could count on you. I've already given the order to ready as many troops on board as we can. Just need to get them down to the surface and... Major Henry, the first dropship we sent down, it was completely destroyed as soon as it entered Manan's airspace. Our scanners show it was Republic anti-aircraft weapons. Are the enormous guns mounted on this eyesore just for show? If you've got their weapons in your sights, take them out. We can't. Once we started the targeting sequence, their weapons disappeared from our instruments altogether. How can that be? Damn it! Don't know what the Republic's playing at, but I'm not sending any more soldiers down until we find out. As long as those Republic dogs are helping the Selkath, our efforts on Manan are dead in the water, so to speak. That's not an option. And there are other ways to solve this problem. All right. What are you thinking? ของฉันลงไปคนเดียวยังไงล่ะ retake your 2 คนนะ The Republic's weapons won't lock onto a small shuttle. You were able to escape Manan relatively unscathed. Solid point. And once we take the Republic's fancy weapons out of the equation, we'll clear the way for reinforcements. You heard the plan, Vondrel? Hold down the fort up here. We'll signal when it's safe to deploy everyone else. It's great to have your help again. Now, let's show these kelp lovers what we're made of, yeah?ใช่จีบได้แล้วไม่ใช่จีบแล้วเมื่อกี้แต่ผมเล่นแบบไม่จีบใครเลยนะก็จะน่าผิดหวังนิดนึงนะครับสำหรับใครที่รอดูฉากจีบอยู่ Incoming! อ๋อตั้งปุ่มยังไงดีวะเนี่ยนะไอเนี่ยควรจะเป็น E คือจริงๆอ่ะถ้าเป็นใน Phantom 14 F ของผมคือพุ่งใส่แต่ว่าคลาสนี้มันไม่พุ่งนะครับค่อนข้างตรงอยู่แล้วไม่ค่อยมีอะไรให้ปรับแฮะ
ไม่ค่อยมีอะไรให้ปรับแฮะเดี๋ยวนะใส่โล่กดอะไรวะทำไมผมถึงคิดว่ามันจะต้องเป็นอัลเทอร์เนท2โล่ผมหายไปไหนไม่ใช่เบอร์4นะโล่หายไปไหนเฮ้ยโล่ไปไหนวะนี่ไง static barrier มันถึงไม่อยู่บนหน้าจอผมอะConsume Dark Energy น่าจะอยู่ข้างบนประมาณนี้มั้งลองเล่นดูก่อนนะครับไม่รู้เว้ยโอ้ไม่ใช่ท่าที่เราคิดผมต้องแก้ปุ่มหน่อยโอเคเราต้องแก้ปุ่มใหม่อีกแล้วเป็นไลนิ่งลองดูเว้ยผมว่างงมีสกิลไหนที่มันควรจะอยู่นี้แล้วไม่อยู่เหมือนไอ้โล่เมื่อกี้ไหมเนี่ยเดี๋ยวต้องมานั่งไล่ดูนะไอ้พวกนี้ก็หายไปจากบาร์ผมเฉยเลยท่านี้ก็ไม่อยู่ปะน็อกแบ็กหรอไม่ดีอยู่ในบาร์จะใช้ง่ายกว่านะครับใช้เท่าที่รู้ไปก่อนแล้วกันวะเหมือนเราไม่ได้วิ่งอยู่ปะวิ่งอยู่นะสปินอยู่What happened here? How did the Empire lose control? Like I said, everything was going to plan. Better than that, really. We were unstoppable. We had an iron cannon that could stop entire fleets in their tracks. Anyone who thought they could take a run at us got a personal demonstration. But the Republic had to go and stick their noses where they don't belong. Things took a turn when they helped the Selkirk blow up our cannon.
นี่ตายยากจังอาจจะดูเก๊กๆกลางๆนิดนึงนะมันไม่ได้เล่นนานนะครับจำสกิลไม่ได้เว้ยUsing a single weapon caused all of this. Hey, it was a really powerful gun. When it blew up, the iron explosion knocked out everything. Comms, weapons, vehicles, you name it, it went off. These bottom feeders took advantage of the chaos and went on the offensive. Since we couldn't call for backup, Colonel Cord sent me back to the executioner for reinforcements. Then you showed up, just in the nick of time. À, thằngนู้นผมดูเข้าที่ขึ้นนะแต่นั่นหมายความว่าเราจะต้องแก้ปุ่มของทุกตัวละครนะครับ Azertun, open lapos sag le vego, sotet volt grav esad felata. I will never give up our position on Manan, no matter how many chances you give us. The Empire needs more koto than your tight-fisted government is willing to sell. Vassoni lesson, teto zota, apasa la ko zot prite, oma leos. Hey, shark bait! Over here! Put down your weapon. I know there's a peaceful way to resolve this. Gutes, esa silko terbena ser zert lakata. Tis teletel, eseri tetel hoge. เราไม่ผิดนะเราพยายามเจรจากันนะเมื่อกี้อันนี้ไม่คือบวกดาเมจถูกปะตีเบาๆถ้าขยันเล่นต้องกลับมาอัพของแล้วนะOn your feet! I want this place back in working order immediately. Taurus, get this display back online. Dar, re-establish long-range communications now. We've been cut off from the other platforms for too long.
Colonel Cord, sir. This is... It is an honor to meet you, my lord. But as you can see, we are ill-equipped to properly receive someone of your stature. Where are my reinforcements, Major? I've come to help you retake control. You won't need anyone else but me. I know you're expecting a few more people, but that plan hit a bit of a snag. A few more people? I asked you for an army, Major. And if I bring you that army now, they're as good as dead. The Republic shot down our first transport. They've got some kind of stealth weapon system. It went dark on the executioner scanners almost as soon as it showed up. Then we need to eliminate those guns. I want my soldiers down on the surface in one piece. The second our scanning instruments are ผมไม่ได้ functional ตั้งเป็นหัว คิว แต่ again, คิ we ดว่า shall มันคงมี locate ระบบ the ว่าแบบ Republic's ไม่ออน weapons. ไลน์นานเท่าไหร่แล้วมัน Readings down เป here ลี่ยน will หัว be คิว more แล้วครับ accurate than on the executioner. The Selkath did a real number on this place. With their home advantage and the Republic backing them up, they'll retake this position in no time. What are you suggesting we do? Colonel Cord finds the Republic's guns, we fix our defenses. There are plenty around this platform, but they were destroyed or disabled by the ion blast the Selkath triggered. You'll have to repair all the defenses manually. Sounds easy enough, especially for the two of us. I'm sure Darth Norok will be pleased at how well we're handling this, sir. Who is Darth Norok? Lord Valron's new right hand in logistics. Very important. Colonel Cord manages the Kolto operation, but this whole thing is under Darth Norok's jurisdiction. He gets final say on everything. Be nice if we could update him ผู้ before พัน he คน sets นี้ off, ก็ sir. ดูแลการชิงยานะครับแต่ว่าก็มีไอ้ดาร์ธชื่ออะไรนั่นแหละอีกคนหนึ่งที่อยู่ข้างบนอีกที Don't get your hopes up. Good. คือคนนี้ทำไมหน้าตาไม่น่าเชื่อถือวะมีความรู้สึกว่าไอ้นี่ต้องไปอยู่ฝ่ายเมากัสแน่เลยอะแล้วแบบว่าตัวละครเราจะเห็นด้วยนะครับดูจากสีหน้านี่ก็เหมือนกันสีหน้าแบบเหรอ See that you do. Darth Norok has been briefed, and we all have our assignments. I want this entire operation back in working order. People will die without this Kolto. Then we don't have a moment to lose. Let's go, Major. Sir, the Selkath are launching another attack. They've breached the lower levels. Sounds like you'll need to make a slight detour. Our defenses will be useless if the Selkath retake this platform. Leave the Selkath to us. We'll return once the defenses are repaired. Very well. Good luck to you both. Hopefully you won't need it.เมาคาสยังพอจะทำอะไรเองอยู่บ้างไอ้พวกแบบอาชิน่าอย่างเงี้ยไม่ทำอะไรเลยผมแทบไม่เห็นมาเข้าไฟเลยนี่คืออะไรทำไมกดได้บอมคอนโทรลอ๋อเป็นโบนัสนะครับSelkath are dug in deep. Let's remind them who they're dealing with. ยังไม่คุ้นเลยนะกดสกิลผิดพอเปลี่ยนปุ่มจะงงๆนิดนึงจำสกิลไม่ได้นะครับมีบางจังหวะที่แบบไม่น่าใช้แต่ก็ดันกดใช้ต้องรอคุณนิดนึงละ Selkath are everywhere. It's like a bad crec beetle infestation.
เก็บโบนัสนะขี้เกียจอีกแล้วก็ผิดอีกแล้วหรือไม่ควรจะไปอยู่ปุ่มเดิมวะเนี่ยกดผิดบ่อยเหลือเกินไม่ได้ครับเกมนี้ถ้าเล่นฟรีข้อมูลผมไม่อัปเดตเนาะแต่เท่าที่ผมจำได้คือเล่นได้ถึงในเรื่องเลเว่นน่ะแล้วโดยเลเว่นน่ะเนี่ยกดผิดแล้วกดผิดทุกรอบเลยเราก็ไปยืนชาร์จต่อหน้าเขาแต่ว่า Shadow of Raven ก็ไกลอยู่นะก็ลองดูก่อนได้ครับแต่มันก็ระบบเดียวกันกับ Final 14เลยก็คือมันจะมีหลายอย่างที่ทำไม่ได้แล้วก็จะเล่นยากนะจะได้อัดแต่ว่าเกมนี้เติมคุ้มนะถ้าหากว่าแบบไม่เคยเล่นมาก่อนเลยอะครับแล้วมาเติมรายเดือนครั้งแรกอะมันจะปลดล็อกจนถึงในเรื่องล่าสุดเลยนะครับไม่ต้องไปซื้อแยกถูกทางปะอ๋อทางนู้นนะมาดูหน่อย increase critical มันควรจะต้องเป็นอย่างนี้สกิลมันหน้าตาคล้ายๆกันแล้วมันจำไม่ได้นะเกมนี้ไม่ต้องเติมครับคือถ้าหากว่าเป็นเกมปกติอ่ะมันจะมี2แบบใช่ไหมก็คือเป็นผู้เล่นที่เติมเงินหรือว่าไม่ได้เติมแอร์ไทม์บางเกมก็คือถ้าหากว่าไม่เติมแอร์ไทม์ก็จะเข้าเล่นไม่ได้เลยแบบFinal 14อะไรอย่างเงี้ยแต่เกมนี้อ่ะมันจะมี3ระดับคือผู้เล่นเติมเงินผู้เล่นเคยเติมแล้วก็ผู้เล่นที่เติมอยู่นะแค่เป็นผู้เล่นที่เคยเติมก็ได้สิทธิพิเศษเยอะพอแล้วผมคิดว่าอย่างนั้นนะ I've got the power cells to the surface level defenses recharged, rebooted, and reinforced. Let's see the Cellcath try and break these again. เมลเข้าเรื่อยๆเลยน่าจะแจกของนะครบรอบ10 ปีกดสกิล3อยู่เรื่อยเลยเวลามันไม่ได้ขึ้นแสงเนี่ยเราก็กดอีกกูจบก็กดอีกเกิดอะไรขึ้นทำไมเรากำลังจะตายแต่ไม่แคร์ไม่หิวจริงๆเจไดช่วงคนวอลก็ใส่เกราะครับโอบิวันกับบรรดาคินก็ใส่เกราะนะอีกแล้วก็ผิดแล้วรอคุณแหละสวัสดีครับ
อ้เขามีกองหนุนว่ะTerminal? We get it back online, we restore communications, at least at short range. มันใส่แค่ปลอกแขนมันใส่เกราะเลยอันนาคินกับวิวันมันใส่เกราะเลยตัวอื่นอาจจะไม่ค่อยมีบทเยอะในสงครามก็เลยไม่ค่อยเห็นนะครับแต่2คนนี้ใส่เกราะเลยครับแต่เกราะอนาคินสีดำนะ Good news, sir. We reactivated the defense systems. Making our way back to your position now. Excellent work. But unfortunately, the job isn't over yet. What are you talking about? As Major Anri so eloquently reminded me, the Selkath have their home advantage of infiltrating underwater targets without impediment. As long as the Selkath can so easily enter the platform's sublevels, our surface defenses won't be enough to repel them, as demonstrated by this second assault. The order just came down from Darth Norak. You're to deploy underwater defenses before you return. We have an assortment of mines that should do the trick. This was Darth Norak's idea. Wasn't he the one who said the mines were a waste of time in the first place? I sincerely hope that you're not questioning the word of a Sith, Major. I know you are smarter than that. ปากไม่ดีซะด้วยแต่ก็ If Darth Norak wants mines, then I guess we better get him some. That was... Are you alright? Oh, yeah. Don't worry about me. I just forget sometimes how much Cord buys into the whole Sith shall always reign supreme idea. Come on. There's a submersible droid in our mining facility that should make this easier for us. Just need to get to it. ไปถึงชุดแบบชุดเจไดที่เข้าไฟจริงๆอ่ะเขาจะใส่ชุดเกราะที่ผมไม่มั่นใจว่าใส่เต็มตัวไหมแต่ที่เห็นชัดๆได้ช่วงหน้าอกกับหัวไหล่อ่ะใส่แน่นอนนะครับ Still can't believe Colonel Cord got Norak to cave on these mines. Guess Norak finally realized how many people would die without them. He always struck me as an ends justifies the means kind of Sith. But maybe there's an old softie hiding under that creepy armor.ไม่เป็นไรยังไงของเราต้องไปหาของเซตใส่อยู่แล้วนะครับอาจจะได้แบบใส่แก้ขัดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ค่อยซีเรียส Moving out. Close one there. โอเคไม่ขึ้นตรงนี้เลยนะแล้วยังไงวะมันไปไม่ได้นี่ไม่เห็นมีอะไรให้กดเลยแถวนี้เนื้อเรื่องใหม่คือต่อจากอันเก่าเลยครับก็คือมัลกัสมันหนีไปได้ใช่ไหมเราก็ยังหาอยู่ว่ามัลกัสมันเอาอะไรไปจากดาทูอีนแล้วก็ได้อะไรไปทำอะไรได้อะไรอย่างเงี้ย
มันไปยังไงวะเนี่ยมันต้องมีอะไรที่กดได้ปะโอลิพับลิกเป็นในตอนนี้นะโอลิพับลิกยังเป็นเลเจนด์อยู่ครับไปยังไงวะไม่มีให้กดอะไรด้วยเฮ้ยหาทางไปไม่เจอเราติดอยู่ที่นี่เราจะเน่าตายอยู่ที่นี่จริงๆมันควรจะต้องขึ้นได้ปะหรือว่ายังไงไปยังไงวะไม่เห็นจะมีทางให้ไปเลยให้ take control ด้วยอะไรอ่ะด้วยมือเปล่าเหรอไม่เห็นมันจะมีอะไรให้กดเลยยังไงวะบั๊กเหรอทำไมอะปกติมันจะไม่เป็นอย่างนี้เหรอเราควรต้องไปโปรดที่อื่นปะเราควรจะต้องลองออกเข้าใหม่สักรอบเพราะว่าออกเข้าใหม่แล้วน่าจะไม่ได้อยู่ในเควสอ๋อควิกทาวเวลได้เหรอควิกทาวเวลไม่ได้ไม่ใช่ที่นี่กลับบ้านอ๋อไม่ได้อยากดูนะเวลาสตั๊กมันใช้ไม่ได้เวลาสิ่งที่สตั๊กมันเป็นเควสนี่แหละกับฟรีซเลยเหรอวุ่นวายจังนี่ขนาดเขาดีเลย์แล้วนะนี่ขนาดปล่อยเกมช้าไปตั้งเท่าไหร่2 เดือนยังมีบั๊กแบบที่ทำให้เล่นต่อไม่ได้อยู่เลยคือถ้าเป็นบั๊กนิดหน่อยก็จะให้อภัยได้นะพอเป็นแบบนี้แล้วมันวุ่นวายไปนิดนึงออกมาข้างนอกแล้วน้ำตาจะไหลยังไงได้แล้ว
อยากต่อยกับเมากัสแล้วอะ อยากข้ามตรงนี้ไปเลยอะแล้วก็ไปแบบเข้าบอสไฟท์ไปเลยครับจริงๆผมอยากแก้อินเทอร์เฟซอีกนิดนึงไม่รู้เนี่ยนี้ไม่แก้ไหมนะ Target Cache Bar เนี่ยจริงๆมันควรจะต้องอันใหญ่แล้วก็เห็นชัดเพราะงั้นก็ขอเพิ่มขนาดเยอะๆหน่อยแล้วก็มันควรจะอยู่ตรงไหนอะไรประมาณนี้ไม่งั้นมันกดขวางไม่ทันนะครับพอเล่นฟัน14นานๆกลับมาต้องแก้หลายอย่างเลยนี่ไงระเบิดที่อยากได้นักหนาไอหุ่นตัวเล็กนี่เก็บมาให้แล้วเสียรายเดือนเฉพาะตอนที่อยากเล่นจริงๆก็พอครับแต่ว่าตอนนี้ควรเสียถ้าหากว่าใครเป็นผู้เล่นใหม่นะก็แนะนำว่าให้จ่ายรายเดือน1 เดือนนะครับมันจะปลดเนื้อเรื่องจนถึงล่าสุดเลยซึ่งเนื้อเรื่องล่าสุดเพิ่งอัพวันนี้หรือเมื่อวานสักวันหนึ่งลืมไปแล้วหรือวันก่อนแถวๆนี้แหละเป็นใน2-3 วันนี่แหละหลงวันเหลือเกินช่วงนี้เนี่ยThat should do it. Let's head back and find out if Colonel Cord's made any headway on those scanners. ไม่ไว้ใจไอ้คนนำภารกิจนี้ทั้ง2 คนเลยหน้าตาไม่น่าเชื่อถือนิสัยก็ไม่ดีเฮ้ยพอเรายึดที่นี่คืนได้แล้วศัตรูหายหมดเลยดีจังเดินสะดวกแบบนี้ขับยานไม่ได้ This is a good start. Keep at it, Lieutenant. Lieutenant Dar has patched up our long-range communications. The holo calls aren't what I would call reliable yet, but we were able to briefly reach the Executioner. Unfortunately, we haven't made much headway in repairing our scanning equipment. We may have to rely on the Executioner if we're going to locate the Republic's weapons. How did things go on your end? Major Anri and I cleared out the second wave of Selkath. With those mines activated, they won't get close to this platform again. That brings us one step closer to resuming Kolto shipments to those who need them. Darth Norok made a brief appearance on the way to his next objective. I updated him on our progress and your success with the platform's defenses. He was quite pleased. Can't you call him back? Sooner or later we'll need to hammer out a plan with Darth Norok for after the Republic's gone. Darth Norok's priority is getting the Kolto mining operation in working order again. He won't be pleased if I interrupt his work. After everything we've done, the least you could do is get Darth Norok on a holo call. Fine. I can do that much. คิดว่าจะไม่ยอมถ้าไม่ยอมนี่จะเข้าไปซัดแล้วนะทำตัวมีปัญหาบ่อยแล้วเกิน They managed to make contact again. Put them through. They could have an update on the location of the Republic's guns. Colonel, thank the stars we reached you. We just received a distress signal from our shipping docks on the surface. It's faint, but we heard enough. The Republic has overrun their position. The entire platform is in lockdown, and if we don't...
Blast! There's enough koltos sitting on those docks to secure many decisive victories for the Empire. We can't let the Republic get their hands on it. I need you both to stop them. Darth Norok? It must be done. We must take control. We will, my lord. We won't let any pubs off that platform with our kolto. Should I try to get him back? ภารกิจจะทำแน่แต่ตูไม่ชอบเองว่ะไม่คุย Don't think that's necessary, sir. อย่าให้รู้ว่าทรยศนะไอตัวนิสัยแบบนี้เนี่ย Close one there. Incoming! So much for sneaking in.แล้วเพิ่งกดอีกแล้วกดอีกแล้วอ่ะกดผิดบ่อยมากเลยกลับมาเล่นคราวนี้ยิ่งเป็นคลาสที่หลายๆสกิลมันแบบใช้เปล่าๆและยากด้วยนะบ่อย
That's one there. ดาบก็ยังคงถือไว้ประดับเหมือนเดิมนะไม่มีโอกาสได้ใช้ฮะเลยไฮริพับลิกอยู่ก่อนหนังกี่ปีไม่มั่นใจเขาบอกเลขปีไหมแต่ว่าอยู่ก่อนไม่มากครับยังไม่ได้อ่านคอมิกของช่วงไฮริพับลิกเลยน่าจะออกมาเยอะแล้วนะ wasn't kidding when she said the pubs had these transports locked down. They're grounded until we cut them loose. เฮ้ยระบบนี้ยังใช้อยู่อ่ะแล้วแกมายังไงวะเนี่ยหลอดนั้นต้องสูงขึ้นอีกนิดนึงยังตั้งไอ้นี่ไม่จบสักทีนะครับในเวลาหน่อยตัวนี้ไม่กระเด็นว่ะ
That's all of them. Time to get these things in the air. If we can just find somewhere to put coordinates in. ไอตัวที่อยากให้กระเด็นไม่เคยกระเด็นเลยวะสวัสดีครับมีความเดินนานเกินไปไม่ถึงสักทีเดี๋ยวเราตีเบาไว้เนี่ยโอเคจะถึงแล้วนะต้องไลฟ์2 รอบเพราะว่าเล่นไม่ทันทุกอย่างมาปล่อยช่วงนี้หมดเลยแต่ว่าไม่ใช่เกมใหญ่เลยนะครับมีแต่แบบอย่างเงี้ยมี King of Fighter มี Star Wars มีอะไรอีกวะเกนชินก็ใหญ่นะแต่ว่ายังไม่พร้อมเล่น
Those Kolto transports don't have pilots. Use this to send them somewhere. They'll get to the destination on their own. We need to get this Kolto straight to the heart of the Empire. I'm sending the transports to Drummond Cass. Colonel Cord will love you for that. อันนี้คือมาขโมยของ Republic นะเฮ้ยเรือดำน้ำใน Star Wars ว่ะ Are you seeing this? อ้าวไม่มีใครได้ตัวประกอบแน่นอนมาต้นเกมอย่างเงี้ย Contact Cord. We need an extraction. Way ahead of you. He's hoping I can get through. Sir, got a little surprise down here at the shipping docks. The Republic's guns showed up. What about the Kolto? Where is it? Gone. Those guns destroyed some of the transports, but most are on their way off-world. Okay. Which is great for you and us, sir. Unfortunately for us, the Republic's just dropped a lot of fresh troops on our doorstep. We're trapped in here. I cannot send anyone to get you out, Major. Not while those guns are still active. Darth Norak would not approve of me sending anyone else into this situation. ทำหน้าแบบมองบน You don't need me. I know that both of you will figure. เองสวย Think we จริ can ง make it to that? We'll handle it, and we'll bring down the Republic's guns on the way out. ดาบมันปลายแหลมขึ้นปะ Close one there.จริงๆพอเห็นภาพแบบนี้ก็ขัดใจเหมือนกันนะทหารธรรมดาไม่น่าจะรอดจากฟอร์สได้นานขนาดนี้นะครับเฮ้ยไม่ตายว่ะกลับขึ้นมาเฉย
ไม่ครับไม่เกี่ยวอะไรกับรีเมคนะแหมถ้าหากว่ารีเมคออกมาแล้วกราฟิกอย่างนี้คงผิดหวังแย่เลยไม่หล่นด้วยล่ะClose one there. เราตีเบาไปแหละไม่ได้ฟาร์มมาทำให้เกมเดินช้ามากเลยนะสวัสดีครับวันนี้แชทจะเงียบหน่อยนะเล่นเกมที่ไม่ค่อยมีใครน่าจะสนใจนะครับโอ้แบบนี้แล้วมันหล่นพื้นน่ะมันเป็นตัวที่ติดอยู่ใต้พื้นน่ะบั๊กเดิมๆนะครับยังคงอยู่แล้วเป็นเลเจนด์ครับต้องแต่เลเจนด์นี่แหละของจริงบอกเลยซาวอลมันสนุกในเลเจนด์นะครับในคานอนน่ะไม่สนุกพิสูจน์แล้วด้วยเลสกายวอล์กเกอร์มีใครอยู่ในยานDarth Norok ทำไมอยู่นี่วะ What in blazes are you doing here? แกสิมาทำอะไรที่นี่ I could ask you the same question.
สวัสดีครับ Is that? You've got to be kidding me. Don't just stand there. Release me at once. นั่นไงเอาละถ้าแกอยู่นี่แล้วตูคุยกับใครก่อนหน้านี้วะ Tread carefully, or I'll hand you back to the Republic. If I don't throw you out of the shuttle first. Do not toy with me, fool. The longer you keep me like this, the worse the consequences will be. No need for that, my lord. Don't do anything stupid, Norok. Unless you'd like to put the buoyancy of your armor to the test. Take me to Cord. I will wring the air from that useless invertebrate's carcass for this. What does he have to do with this? If he had done what I asked in the first place, there would be no need for my presence. มาแล้วก็โดนจับ Colonel Cord's done his best to keep this operation running for you. I repeatedly told Cord his little colto mining stations weren't good enough. The Empire does not toil and struggle for a mere trickling of resources. We take what we want. Cord had one objective: the complete subjugation of Manan. He refused to comply with my instructions. So I relieved him of his command. The Republic arrived on Manan as I began my descent to the surface. I had no time to act. In one swift moment, their forces destroyed our weapons, shot me down, and set upon me. All the orders Cord said you gave, they were his own? That is agitating. I will deal with Cord. You can be sure of that. นั่นไงไอ้ตัวปากดีนั่นแหละคนทรยศ Hate to break up this very productive discussion, but I can't แท land น this ที่มัน thing จะทำตาม without คำสั่ง drawing มันจับหัวหน้า attention. ไปเลยนะ Too many เพราะว่า pubs out there. ตัวหัวหน้ากับตัวมันความเห็นไม่ตรงกัน But it's now or never. We won't get a better shot at taking out these guns. If these animals are all that stand between me and an unyielding grip on Manan, I will eradicate every last ไปดับแพงซะด้วย Here we go. พูดถึงซีรีส์บอบาเฟตก็ต้องพูดถึงนายคนนั้นที่หมุนตัวยิงถูกไหม Close one there. ต้องไปที่ไหนวะมันไม่บอกพิกัดจะบั๊กอีกเหรอไม่มั้งไม่บั๊กมั้งไม่รู้ลองดูก่อนนะครับรู้สึกว่าเราไม่ควรจะอยู่ที่นี่เราควรจะต้องขับยานแล้วไปที่อื่นแล้วถูกปะแต่เราอยู่ที่เดิมเนี่ยเราไม่ควรจะอยู่ที่นั่นนะบักเยอะเขารีบปล่อยแหละแต่ว่ามันเลทมาเยอะแล้วนะครับอยากจะครบรอบ10 ปีแต่ก็นี่มัน10 ปี 2 เดือนอ่ะถักได้แล้วเก่งThey didn't like that.
จะได้นะช่วงที่เขาลดราคาของเยอะๆในเกมผมก็ไม่ได้มาซื้ออะไรนะเห็นดาบมันสวยแล้วอยากได้บ้างแต่ว่าอยากได้ชุดนะผมชอบดาบนี้อยู่แล้วครับเฮ้ยนั่นมันพลังบักเยอะจังวะเจอบักทุก5 นาทีนี่แย่ผิดหวังเลยเหรอฟังดูแย่จังทำไมอ่ะไม่ต้องบอกก็ได้นะถ้าสปอยอ่ะแต่ก็ยังสงสัยนะมันไม่ดีเหรอมันเป็นบุกออฟดินจารินWe've got to turn off these power conduits. With all the juice they're coming out, we need them offline before we can shut down these blasted guns. Lied to my face. Made me look like an idiot. Speak up, Major. Do you have something to say? Perhaps about your commanding officer? Nope. Everything's just peachy. Forget I said anything, my lord. Apologies for wasting your time. เป็นทหารที่ดีแหละทำตามคำสั่งตลอดเวลานะครับไอ้แอนลิแต่สิ่งที่น่าผิดหวังในบุกอัพบาเฟตที่สุดสำหรับผมอะคือบทแคทเบนแหละไม่น่าเอามาใช้อย่างนั้นเก็บไม่ได้ทะลุพื้นดีนะมีขายื่นออกมาข้างหนึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าตายไหมแต่มันดูกากนะฉากจะเก่งก็ดูเก่งฉากจะดูกากก็ดูกากนะใช่มันคือตัวนั่นแหละไอ้ที่พาซิโร่เดอะฮัทหนีไอ้ที่ขโมยโฮโลคอนเขานั่นแหละตัวนั่นแหละ I think we cut enough power to take out the guns for good. Just need to find the controls ใน that shut เรื่อง them มันนี่อย่างเก่งอยากจะแพ้ก็แพ้ขึ้นมาอะไรว่างง Close one there. ที่รักษาอยู่ในแท้งคือไอ้นายอำเภอไงที่โดนแคทเบนยิงอ่ะ
ไอพลคีวัสไหนไอ้นี่ทำครัวเนี่ยอันนั้นถือว่าเท่นะผมว่า อันนั้นคือก็ดูดีแล้วนะสำหรับหุ่นระดับนั้นนะครับ Not a Selkath in sight. They must be putting a lot of trust in the Republic if they're letting this beast cruise around Manaan without any local military on board. Don't be absurd. There is no trust between Manaan and the Republic. The Selkath want the Republic gone as much as we do. As much as they want the Empire gone. ไม่มีใครชอบกันเลย I thought the Selkath helped the Republic destroy your ion cannon. A brief association, in opposition of a common enemy. How do you know that? The so-called soldiers tasked with guarding me had many complaints about Manaan's natives. The Selkath's displeasure at the Republic's presence was especially confusing for them. The Republic are aggressors here. Self-righteous and unwanted invaders, though they pretend otherwise. And I will find a way to use their sanctimonious convictions against them. All those power conduits we fried lead to manual controls on the bridge. Can you use the controls to deal with the guns? Does a hut have a tail? Then we have our target. Let's go. เดี๋ยวเอาปืนก็มาใช้ ไม่หล่นสักคนเหรอวะจะลวงโง่ จริงๆ Star Wars เนี่ยมันเป็นเนื้อเรื่องที่เขียนสเกลพลังยากเหมือนกันนะคือถ้าหากว่าจะเขียนให้แบบดูไม่เก่งมากเหมือนช่วงแบบ Order 66 ที่แบบโดนลุมยิง 4-5 ตัวก็ตายอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่มีความสงสัยว่าเจไดมันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนี่หว่าแต่ถ้าเจไดมันเก่งมากเกินไปก็จะรู้สึกว่ามัน OP เกินไปเนาะหาตรงกลางไม่ค่อยได้อะเรื่องนี้ They're here. Oh no. How did he escape? Weapons ready. Don't let them touch anything in this room.
Form up. Don't let them get the upper hand. You'll never take these guns. คิดว่าจะเป็นบอสเป็นแค่ลูกจ็อกที่เก่งหน่อยเท่านั้นเองยังคงเจอแต่ตัวประกอบนะครับตั้งแต่เล่นมายังไม่มีแบบบทสำคัญแต่ใกล้แล้วผมว่าใกล้แล้ว They must have known we'd make it up here. Our Republic friends locked this system down tighter than bantha-hide. Can you get in? Oh yeah, no problem. And we destabilize enough of this thing's power conduits that I can rig the guns to explode from here. With plenty of time for us to escape, of course. Say goodbye to the Republic's shiny new toy. Stop. What's wrong? Why destroy these weapons when we can take them for ourselves? Use them against the Republic should they try to stop us again. Increase the output of these weapons as high as you can, Major. Make them so powerful that we regain our unquestionable dominance over this world. Not an option, my lord. We shut down too many of the power sources. There won't be enough juice left to supercharge the guns and keep their targeting matrix online. I do what you're asking. These guns will fire on anything that moves. Selkath, Republic, Imperials. Good. That means no one else will be able to shut them down. When Selkath ships are obliterated by Republic weapons, their rift will deepen. The Selkath can't fight on two fronts, and when the dust is cleared, Manan will belong to me. Hey there. Do you read? What's the status of those guns? We're at the controls now, Colonel, but you... Come in! Blast! I thought we'd worked out these comms issues. Colonel? Listen, if you can hear me at all, it is imperative that we destroy these guns once and for all. Our people need Kolto, and what we're doing here is the best way to get it to them. But we can't continue if the Republic is breathing down our necks like this. Darth Nurag's orders are clear. Destroy the guns. Everything all right? Focus, Major. Do as I command, and you shall be granted a reward befitting a conqueror of worlds. I'm sorry, my lord, but this one gives the orders. I came here to help the people of the Empire, not expedite their destruction. Gut these weapons. With pleasure. ดักดาบแล้วกล้าสู้เปล่า Countdown initiated. I gave us enough time to get back to the shuttle, but we still better move it before these things come apart on top of us. You'll not leave until you do as I say. Increase the damage of these weapons now, Major. Or you will both learn what happens when you defy a Sith. The damage is already done, Norok. If we don't leave now, we will all die. That was the wrong answer. There's one there. I will eradicate all who oppose me! I will eradicate all who oppose me!ตีแรงมากเลยนะ This world is mine. ไม่มีหิวให้เดี๋ยวครับฉันพักแป๊บ I am slaughter. I am destruction. I am sin. This world is mine. มันเอาแต่ใจเนี่ย You should have obeyed my commands. Now, you will suffer.
I am destruction. I am sin. นอกจากเอาแต่ใจแล้วเพอร์เจอร์ด้วย I will eradicate all who oppose me. I am slaughter. I am destruction. I am sin. I will eradicate all who oppose me. Well, that's sure cut into our escape time. Then let's not waste any more time. ไม่น่าหาเรื่องตายเลย น่าจะอยู่ยาวได้แท้ๆClose one there.แหลกที่ถึงดัดมาเลยอ่ะไอตัวละครที่จะพึ่งพาได้ก็ชิงตายไปแล้ว
ใช่คนดีมักตายไวเกือบดีก็เช่นกันโมกัสต้องมาแล้วจบภารกิจแรกแล้วต้องเคลียร์กับไอ้นี่ I've raised my brow at a lot of things you've done, but never in my wildest dreams did I think you were capable of something so blasted stupid. Mind yourself, Major. I won't permit this insubordination while there's still so much work left to do. Mind myself? Stars, you're brainless. We found Darth Norok, Colonel, and he wasn't too happy to hear about what you've been up to. You had the brass to speak for a Sith with ties to the Dark Council without his permission, but that wasn't reckless enough for you. Not telling anyone that Norok was missing. Forging his orders. And the best part's gotta be how you dragged us into your stupidity. มันด่าแทน I ให้หมด know แล้ว Norok was a pain, sir, and I know he was keeping you from supporting the Empire the way you thought was right. I might have understood if you had just told me about all of this from the start, but you lied to me, and that I don't understand. Terrible things happen to those who try to deceive me. You're lucky I don't kill you where you stand. Are you sure that impersonating a Sith is such a terrible thing? Because right now, you sound just like Norok. Where is Darth Norok? He attacked us when we destroyed the Republic's guns. We had to kill him. Then how can you blame me for what I've done? You saw for yourself what Norok does to anyone who opposes his greed, and you stuck by what you thought was right. Just as I did. Other than making a complete fool of yourself, what exactly did you do? Whatever mess you found Norok in was the result of his own arrogance. When I lost contact with him, I simply took advantage of his absence. My entire career, I've done nothing but prove my admiration for the Sith. I served without question, believed they had a right to rule the Empire. Until I had a chance to lead this operation, I cherished the idea that I was helping soldiers live to see another day. Norok, however, kept saying I needed to think bigger. He wanted all of Manan under his rule, but we didn't have the resources to sustain a prolonged occupation of the entire planet. It would have achieved nothing. Nothing more than a boost to Norok's ego. I refused to sacrifice faithful citizens of the Empire for something so irresponsible. And I do not regret that decision. Or the decision to use Norok's name, if it means not one life will be wasted on a Sith's ambition. I see you finally solved your communications problem, Colonel. Now that the lines are open again, I need an update on your progress. Strictly going by who I see in the room, I'm assuming everything is going well. Unfortunately, Lord Krovos, that is not the case. Colonel Cord has committed serious infractions that you need to know about. Darth Norok was captured by the Republic, but Cord told us he was still receiving Norok's orders. We could have rescued Norok if Cord hadn't spent the whole time pretending to be him. That is disheartening news, Colonel. I thought you knew better. I thought so too, my lord. But when your people are facing the likelihood of being cannon fodder, what you think you know comes into question. Major Anri, I am sorry that this falls to you. Arrest Colonel Cord. I want him brought to my location at once. This is why your soldiers make stupid decisions, Krovos. You let them get away with far too much. You need to set an example. ไอ้คนโง่แต่ขยัน Well, while you clean up that mess, I'll sort out the issue of finding someone to replace Colonel Cord. Major Anri, I need you to oversee things on Manon. Not for long, just until I send someone else to lead this operation. I will be in touch.
หูนี่ก็โผล่จริงๆถ้าหูมีปัญหาขนาดนี้ไม่ต้องเรนเดอร์หูก็ได้นะเวลาใส่ทรงนี้เริ่มจะปิดแล้วนี่10 นาที Reinforcements have arrived. Officers have been briefed. Assignments have been doled out. I think that's everything. All theshes squared, all dawns crossed. It's going to take some doing, but this operation will be in first-rate condition once Darth Krovos finds a replacement for Colonel Cord. I have no doubt you'll get things running smoothly. Krovos might even make your position permanent. Do you have any idea how good it feels to hear that from someone as important as you? I've seen you in action so many times, and you still never cease to amaze. Not to mention all the times you've come through for me. You're probably tired of everyone constantly falling over themselves for you. I'm sure you don't need to hear me go on about how amazing I think you are. But I can count the number of people I trust on one hand. Every time we meet, you more than earn your place on that list. Hope you know how much I appreciate that. You've always been a valuable asset, Henri. And I'm grateful for all your ก็ help. แค่จบฉากนี้ครับแล้วก็ Now เบรก you're just trying to make me blush. Anyway, I know you have a lot to get back to, and I don't want to keep you from ไอ้ it. คนที่ใส่อย่างนั้น Thanks for นะ sticking around and seeing this ยังไง through. ก็ควรถูกประหารน่ากลัวว่าส่งไปให้โควอสแล้วมันจะไม่ฆ่านี่แหละคนพวกนี้ควรต้องกำจัดทิ้งนะครับต้องเชือดไก่ให้ลิงดูวิธีซิดแดงมาเลยเบรกนี่ผมควรจะไลฟ์ให้ดูจนจบเนื้อเรื่องไหมเนี่ยรู้สึกว่าคนไม่ค่อยสนใจซึ่งจริงๆก็รู้อยู่แล้วว่าโอลิพับลิกไม่ใช่ภาคที่คนจะสนใจเยอะนะครับมันไม่ได้เป็นกระแสเนาะถ้าหากว่าเป็นช่วงที่Fallen Order กำลังดังๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะอยากดู Fallen Order เนาะแต่ว่าภาคนี้มันไม่ดังในหมู่คนไทยนะอ๋อเป็น NPC ส่งมาเฉยๆนะไม่มีเลยไม่บอกชื่อคนส่งเรื่องสั้นมากเหรอแต่ผมจะยังไม่ต่อนะต้องเบรกไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาเล่นต่อแต่ว่าน่าจะได้อีกไลฟ์นึงเนาะนี่ผมถือเวสเอาไว้น้อยขนาดนี้เหรอวะแต่ในเรื่องมันดีนะมันสร้างมาแบบเล่นซิงเกิลเพลเยอร์ได้เลยนะครับเป็นปัญหาของเกมนี้แหละก็คือหลายๆคนเข้ามาเล่นเนื้อเรื่องอย่างเดียวแล้วก็พอเล่นจบก็เลิกเล่นผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับก็ว่าใครไม่ได้เหรอมันเป็นอีกหนึ่งอินโทรเหรออีกแล้วเหรออินโทรหลายรอบแล้วนะ ไม่เข้าสักทีนะครับแต่ก็ต้องรอเล่นอยากให้หน้านี้มีเพิ่มอยากเล่นซ้ำได้ถึงเวลาที่เราจะเบรกกันแล้วเดี๋ยวคงมาต่อแหละเพราะว่ายังไงก็ต้องเล่นอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวจะไลฟ์ด้วยระหว่างที่ไม่ได้เล่นอะไรก็อาจจะเกนชินนิดหน่อยแล้วก็ไปทำFinal 14ต่อโอเค4:53มีคนดูอยู่เท่าไหร่น่าจะน้อยมากเพราะว่าแชทไม่ไหลเลย46คนเยอะกว่าที่คิดนิดหน่อยคิดว่าจะมีสัก20อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเกนชินที่เล่นไปก็พอใช้ได้มันก็โอเคก็ไม่เลวไม่ต่อตี 1ต้องต่อวันหลังนี่คือน่าจะอีกหลายวันพรุ่งนี้มีเล่นเกนชินเพราะว่าผมจะเก็บกุญแจครบแล้วนะครับก็จะสามารถตีกับไรเดนได้แค่นั้นแหละเราก็จะมีเควสใหม่ที่เพิ่งเข้าวันนี้มั้งของเกนชินอย่างน้อยก็แบบพิมพ์สักนิดหน่อยให้รู้ว่ามีคนนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าหากว่าอยากดูกันยังไงผมก็คงเล่นให้ดูแหละแล้วก็เดี๋ยวตอนสรุปเนื้อเรื่อง
ก็จะไม่เหมือนกับเมื่อก่อนถ้าเป็นเมื่อก่อนจะสรุปในเรื่องแบบทีละ10 นาทีใช่ไหมแล้วใส่คัสซีนอะไรอย่างเงี้ยคราวนี้จะพยายามจบให้ได้ภายใน2 คลิปจะใส่คัสซีนเหมือนเดิมเพราะฉะนั้น1 คลิปก็จะยาวขึ้นแต่ว่าจะมาช้าลงคิดว่าน่าจะอย่างนั้นถ้าเป็นไปได้ก็คือจะจบในคลิปเดียวนะครับโอเคขอบคุณทุกคนที่อยู่ดูครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าครับ